Kesinlikle. Evet, tabii bu yoğun kar yağışı, soğuklar beraberinde öksürüğü de getiriyor sevgili izleyiciler. Öksürük özellikle kış aylarında çıkıyor. Çocuklarda sık karşılaşılıyor. Bunu küçümsememek lazım. Siz olun, öksürük diye geçiştirmeyin diyoruz. Çünkü inatçı ve bir türlü geçmeyen öksürükler başka hastalıkların habercisi olabilir. Öksürük deyip geçmeyin. Öksürüğün birçok çeşidi var ve aslında hepsi sizi başka bir hastalık için uyarıyor. Kış aylarıyla birlikte üst solunum yolu enfeksiyonları beraberinde öksürük şikayetlerini getiriyor. Özellikle de çocuklarda. Öksürük aslında vücudumuzdaki yabancı maddeleri, virüsleri veya soluduğumuz bazı partikülleri vücuttan uzaklaştırmak için var olan bir savunma mekanizması. Kötü bir şey değil aslında ama bazen uzun sürdüğünde sorun yaratabiliyor. Öksürükler 10 günden uzun sürüyorsa dikkat, sinüzit habercisi olabilir. Burada ailelerin bilmesi gereken şey bir enfeksiyonun maksimum süresi 10 gün, en fazla 15 gün. 15 günü geçtiği zaman bu artık iyileşmeyen öksürük grubuna girer ve mutlaka altta yatan bir sinüzit açısından araştırılıp tedavisi gerekir ki burada antibiyotiklerin devreye girmesi gerekiyor. Ama Profesör Doktor Nuhoğlu uyarıyor. Eğer 10 gün içinde belirtiler azalıyorsa antibiyotik kullanmayın. Çocuklarda sık görülen bir başka öksürük tipi ise gece sabaha karşı uyandıracak kadar şiddetli olan öksürükler. Gece sabaha karşı artan öksürükler, özellikle bu tür öksürükler çocuğu uyandıracak kadar şiddetliyse, hatta kusmaya varan boyuttaysa, o zaman işte bronşitin devreye girdiğini düşünmeleri lazım ailelerin ve beraberinde bir hırıltı, hışıltı, nefes darlığı da buna eşlik ediyorsa mutlaka astım açısından değerlendirmek lazım. Özellikle eğer ailede bir alerji hikayesi varsa, annede babada astım ya da alerjik nezle gibi bir hastalık öyküsü varsa o zaman çocukta da böyle bir sorun olabileceğini düşünmeleri lazım. Çok fazla kakao tüketen çocuklarda ise sıklıkla reflü habercisi öksürük görülüyor. Reflüye bağlı öksürükler yer alır ki burada da çok tipik olarak havlar tarzı öksürük dediğimiz ses kısıklığıyla giden boğuk bir öksürük karakteri gündeme gelir ki çocuk nefes alırken zorlanmaya başlar. Özellikle bu hastalarda da reflü konusunda uyanık olmak lazım. Çünkü çocukların özellikle çok fazla kakao tüketen çocuklarda çok sık görülen reflü sadece bir ses kısıklığıyla ve bu şekilde havlar tarzı öksürük ataklarıyla kendini gösterebilir. Ailelerin bu konuda özellikle kış aylarında çikolatadan çocukları uzak tutmaları, reflü konusunda uyanık olmaları gerekiyor. Evet, öksürük ve çocuklarda öksürük, hepimizin çoluğu çocuğu var ve bu öksürüğün nereye gideceğini bilmek lazım, takip etmek lazım. Reflü çok önemli. Bu konuda çok fonksiyonel, küçük bir önerim olacak. Çünkü hepimizin eğimli yatak alması çok zor. Fakat özellikle çocuklarınızın yatağının altına bir tarafına birkaç tane kitap yerleştirirseniz o eğim kazanıyor. Bravo. Ve reflüye karşı büyük bir önlem almış oluyorsunuz. Değerli izleyenler, devam ediyoruz. Kar yağışı ve soğuklar